مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد الذي سأقدم فيه الفعل venir يأتي. سأقوم بصرفه إلى مجموعة من الأزمنة، وإذا سأركب جمل باستعمال هذا الفعل. مثلا je viendrai سآتي، أي تصريف الفعل venir إلى الفيتور سامبل، وإذا سأقوم بتصريفه إلى لو بريزون والباسي كومبوزي وأيضا أزمنة أخرى بسرعة. إذا devenir يصبح je deviendrai سأصبح، rester يبقى je resterai سأبقى. إذا إن كنت تريد أن تقول je viendrai ستقول سآتي، إن كنت تريد أن تقول je deviendrai سأصبح وسأبقى ستقول je resterai. سأبدأ الدرس بالفعل venir يأتي. venir يأتي، مثلا إذا أردت أن أقول سيأتي الطبيب بانتظام إلى المنزل، يعني سيأتي كل يوم جمعة أو كل يوم ثلاثاء إلى المنزل، سأقول le médecin الطبيب viendra سيأتي régulièrement أي بانتظام، régulièrement بانتظام à la maison إلى المنزل، سيأتي الطبيب بانتظام إلى المنزل. إذن le médecin الطبيب viendra سيأتي régulièrement أي بانتظام à la maison إلى المنزل. يمكن أن تقول il viendra أي هو سيأتي، il viendra régulièrement à la maison، أو كريم viendra régulièrement à la maison. أو يمكن أن أقول أنا سأأتي بانتظام إلى المنزل، je viendrai، أو أنت ستأتي بانتظام إلى المنزل tu viendras AS، نضيف AS. إذن أضفنا AI في je وقلنا je viendrai، وفي tu أضفنا AS، وفي il نضيف A. هو سيأتي il viendra، هو سيأتي il viendra، أو l'enfant viendra، أو la mère viendra، ولا mère نعوضها بآل لأنها مؤنث، هي ستأتي. إذا أردنا نقول هو سيأتي سنقول il viendra، وإذا أردنا نقول هي ستأتي سنقول elle viendra. إذن elle viendra régulièrement à la maison. يمكن أن نقول أيضا nous viendrons régulièrement à la maison. إذن أضفنا هنا ONS. nous viendrons régulièrement à la maison، سنأتي بانتظام إلى المنزل. moi et mon père، moi et mon frère. إذن يمكن أن نقول أنا وأبي moi et mon père، moi et mon père viendront régulièrement à la maison. ويمكن أن نقول أنتم vous viendrez régulièrement à la maison، أضفنا EZ، vous viendrez régulièrement à la maison. ويمكن أيضا نقول إذا قلنا vous viendrez ستأتون، ويمكن نقول سيأتون هم ils viendront أي هم سيأتون، ils viendront هم سيأتون. إذا تكلمنا هنا عن le futur simple أي المستقبل البسيط. عندما نريد أن نتكلم عن المستقبل البسيط نضيف النهايات AI لجو، وAS لتو، وA لإل، وهكذا ذلك. إذن je viendrai régulièrement à la maison.
الآن يمكن أن نتكلم عن الحاضر مثلا. أردت أن أقول آتي الآن، ليس سأأتي مستقبلا، آتي الآن. سأقول je viens. Je viens. إذن je viens à la maison. آتي الآن إلى المنزل. Je viens avec S. Je viens. آتي. Tu viens أيضا avec S. Tu viens. Tu viens régulièrement. Il vient. نضيف التاء. Il vient régulièrement à la maison. أي أأتي الآن، تأتي الآن، يأتي الآن. إذن من السهل بمكان أن تتعامل مع الصرف والتحويل، أي la conjugaison. إذن تكلمنا عن المستقبل وقلنا je viendrai، وتكلمنا عن الحاضر وقلنا je viens. Je viendrai سأأتي. Je viens أأتي الآن. الآن سأمر إلى الفعل devenir. devenir يصبح. devenir يصبح. Le travail deviendra très compliqué. سيصبح العمل معقدا للغاية. Le travail deviendra très compliqué. إذن le travail العمل، يمكن أن نقول العمل سيصبح معقدا للغاية أو سيصبح العمل معقد للغاية. deviendra سيصبح très compliqué أي معقد للغاية. إذن le travail deviendra très compliqué. سيصبح العمل معقد للغاية. إذن ما يهمنا هنا deviendra أي تصريف الفعل devenir إلى le futur simple أي إلى المستقبل البسيط. يمكن أن نقول je deviendrai. Je deviendrai très compliqué. Je deviendrai سأصبح معقد للغاية. Je deviendrai très compliqué. أو je deviendrai un médecin. أو مثلا je deviendrai، أو مثلا الطفل سيقول je deviendrai un homme. سأصبح رجلا. je deviendrai un homme سأصبح رجلا. أو بالنسبة للطفل يمكن أن تقول je deviendrai une femme. سأصبح امرأة. أو يمكن أن نقول لطفل ما tu deviendras un homme. وبالنسبة للفتاة tu deviendras une femme. بالنسبة له هو il deviendra، هو سيصبح il deviendra un homme. il deviendra un homme. أو هي ستصبح elle deviendra une femme. أو يمكن أن نقول Nancy deviendra une femme. أو Karim deviendra un homme. أو يمكن أن نقول nous deviendrons des hommes. أو nous deviendrons des femmes. nous deviendrons des hommes. سنصبح نحن. سنصبح. nous deviendrons نحن سنصبح. vous deviendrez. vous deviendrez. أنتم ستصبحون des hommes أو des femmes. vous deviendrez des hommes ou des femmes. أو هم سيصبحون ils deviendront. ils deviendront avec ONT. ils deviendront des hommes ou des femmes. سيصبحون رجال أو نساء. ولكن إذا أردت أن تتكلم عن الحاضر ستقول je deviens. أصبحت. je deviens un homme. أصبحت رجلا. je deviens un homme. أصبحت رجلا. tu deviens un homme. tu deviens un homme. أو tu deviens une femme. أصبحت رجلا أو أصبحت امرأة. il devient نضيف التاء.
il devient un homme أو il devient une femme. أصبح الآن رجلا أو امرأة. أصبح الآن. Il devient. Nous devenons des hommes ou des femmes. Nous devenons des hommes ou des femmes. أي أصبحنا رجالا أو نساء. Des hommes. Nous devenons des hommes. أصبحنا رجالا. Vous devenez des hommes. Vous devenez des hommes ou vous devenez des femmes. أصبحتم رجالا أو أصبحتم نساء. Ils deviennent des hommes ou des femmes. Ils deviennent des hommes ou des femmes. أصبحوا رجالا أو نساء. نقول ils deviennent للمذكر ils deviennent des hommes أو elles deviennent des femmes أي نساء. إذا أردنا نقول رجال نكتب il ونساء نكتب elles. Elles deviennent des femmes. أو يمكن أن نتكلم عن الماضي. إذا تكلمنا عن الحاضر وقلنا je deviens, tu deviens, il devient, nous devenons, vous devenez, elles deviennent أو ils deviennent. الآن نتكلم عن الماضي المركب le passé composé. تكلمنا عن le présent le futur simple. الآن نتكلم عن le passé composé أي الماضي المركب. مثلا j'ai devenu un homme. أصبحت في الماضي un homme. j'ai devenu un homme. أصبحت في الماضي أتكلم هنا عن الماضي ليس الحاضر. j'ai devenu un homme. أصبحت رجلا. tu as devenu devenu un homme. أصبحت رجلا. il a devenu يمكن أن نقول أصبح هو. il a devenu un homme. il a devenu un homme. nous avons devenu des hommes. vous avez devenu des hommes. ils ont devenu des hommes. أي أصبحنا رجالا. أصبحتم رجالا. أصبحوا رجالا. إذن هنا تكلمنا عن le présent le passé composé و le futur simple. الآن سأمر إلى الفعل rester. rester يبقى. nous resterons un jour de plus. nous resterons un jour de plus. سنبقى يوما آخر. nous resterons أي سنبقى. أو يمكن أيضا أن نقول سأبقى. إذن un jour de plus أي يوم آخر. nous resterons un jour de plus. سنبقى يوما آخر. إذن je resterai سأبقى. je resterai سأبقى. je resterai un jour de plus. سأبقى يوما آخر. je resterai un jour de plus. tu resteras un jour de plus. ستبقى يوما آخر. tu resteras un jour de plus. سيبقى يوما آخر. il restera un jour de plus. il restera un jour de plus. nous resterons سنبقى. إذا أردنا نقول سنبقى نقول nous resterons un jour de plus. يمكن أيضا أن نقول vous resterez. الآن أتكلم عن le futur أي عن المستقبل البسيط le futur simple. إذا vous resterez un jour de plus. vous resterez un jour de plus. ستبقون يوما آخر. vous resterez un jour de plus. ستبقون يوما آخر. يمكن أن نقول ils resteront. هم سيبقون
Ils resteront un jour de plus. Ils resteront un jour de plus. هم سيبقون يوما آخر. Ils resteront un jour de plus. هم سيبقون يوما آخر. إذن هنا تكلمنا عن le futur simple du verbe rester. Le futur simple du verbe rester. إذن سأمر إلى le présent أي الحاضر وسأقول je reste. Je reste. Je reste. أبقى. Je reste. Je reste. أبقى. Tu restes. تبقى. الآن أتكلم عن الآن. Tu restes. نضيف s. Tu restes à ta place مثلا. Tu restes à ta place. تبقى في مكانك. الآن tu restes à ta place. Il reste يبقى. Il reste نحذف s. Il reste à sa place مثلا. يبقى في مكانه أو كريم reste à sa place. Nous restons نبقى. Vous restez تبقون. Il reste يبقون. إذن il reste نضيف ent. إذن في الجمع هم يبقون. ils restent à leur place. يبقون في مكانهم. إذا أردنا أن نتكلم عن الباسي كومبوزي سنستعمل l'auxiliaire avoir. Je suis resté avec accent aigu. أي علامة أو نبرة فوق مائلة إلى اليسار. Je suis resté un jour de plus. بقيت. Je suis resté أي بقيت. Je suis resté un jour de plus. بقيت يوما آخر. بقيت في الماضي يوما آخر. Je suis resté. Tu es resté. Tu es resté un jour de plus. Tu es resté un jour de plus. أي بقيت يوما آخر. Il est resté un jour de plus. Il est resté un jour de plus. بقي يوما آخر. Il est resté. بقي. Il est resté un jour de plus. بقي يوم آخر. أو nous sommes restés. Nous sommes restés un jour de plus. Nous sommes restés نضيف s لأنه الجمع. عندما نستعمل l'auxiliaire être je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, elles sont لتصريف الفعل إلى الباسي كومبوزي فإننا في الجمع نضيف s وفي المؤنث نضيف e. Nous sommes restés un jour de plus. Vous êtes restés un jour de plus. Vous êtes restés un jour de plus. بقيتم يوما آخر. Ils sont restés. Ils sont restés. Ils sont restés un jour de plus. Ils sont restés un jour de plus. بقوا يوما آخر. هم بقوا في الماضي. Ils sont restés. أو les enfants restés. الأطفال بقوا يوما آخر. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.